Enamus mose rite, tole har hana go. Skut valabur mus be, wat on mazut no si po. Abuns rite alanton, el bon gure kon, kan marvai o kon, niom kwe un fon. Malvede was it car, et bebel gana gosni. Agen deis on en gavet, va un an basa zi. Ava un talanton, e gon gure kon, l'er kon nus met gwilvon, em halun lan adon. La vezio me stormet u skrive da dispi, rag dri ar vad un duget a labur der studi, med in nus talanton, e gon gure kon, us nitra niron von, morida din un von. Medicle o sonho marzus nije dreister mordum, en dus ultra birzudus di hunet vahalum, abremo talanton el guan budicuan, diva unan mohon daluskelad vahuan. Dizi ai, medir chweched, o es dizi cadirio an Birkenhead. Rodopes un barod dar miloes un disgoil, pui tobedo es bar de gadair. Y testyn oedd yr arwr a gofynid am awdl heb o drosbyn can doli nesaf. Yn gemdir i'r seremoni safair fair ddyn ni'n gwisgo iddo am ryliw, roedd y gadair harl yng nghanol y swyfan, gwaith ffoadur o Belgium, gwr o'r enw Fletteren oedd wedi cychwyn busnes yn Birkenhead, gwaith celfydd iawn, y gwir yn erbyn y byd wedi gerfio ar dop y gadair, y groes geltaidd, ar y panel, a dwy raig wedi cerfio un ar bob raich i'r gadair. Gorffwysau'r cledd ar fraich y gadair. A, wyt a ddari wynwch ysmas y dwbl ti'n y grain talu. Ta ddari wynwch agos fi eisiau cwri o'ch yn lyfoddi o gwrdd gan wynwch. Dorffiad gwyl y nari i goli tori o'ch dar mwyn y fe leich yn ila torna dwi'n cael lon mar ystach ar y troi ar fy sial i rw dyrsydd gael males y lon mar y dyn y fe mach na sbos Nawr, sef Ach, fe fe hyn sef rhaid yn dorto na ddyr mae di hyd i gael ffisg yr nach ar sylic i tynec ag efa dawr ysgar am y fe ffalaf o'ch hynny chi'n lle ffi Ydw fe hyn am y statw a lwyr ysgwch mynd i'n sio a'i gra gyfer le ar i merad na gyfer lag ag a gi ei ddor. Lag ar y lag yn y fe ffalad, y fe gys ffalad e helach gyda'ch wrth gys gael rhaid yn ddi fe hyn gyfer.